Naran kompletu Prezidente União de Jus, ha'u mai husi suku Liurai, aldeia Markululi, postu administrativu Turiscai. Mai ne'e nu'udar mane foun, buat hanesan ne'e ha'u la hatene. Derrepente, ha'u mai husi Liurai, uma mamuk, ha'u foti telefone, loke odamatan ha'u haree osan barak, ha'u fora. Ne'ebé ha'u hasai foto ne'e virál ona iha média sosiál, ha'u husu ba ita-boot sira hotu, i ha'u husu deskulpa, haree buat sira-ne'e hapara. Ne'ebé karik osan ne'ebé ita-boot hetan ne'e, agora sei iha ka lae? Osan la hetan. Lae. Kona-ba osan ne'ebé ha'u hasai foto ba virál ona iha média sosiál. Ida-ne'e virál tiha, buat sira-ne'e komesa lakon hotu. Entaun, saida mak ita-boot hato'o ba públiku atu labele fahe tutan tan informasaun sira-ne'e? Ha'u husu deskulpa, buat ne'ebé maka virál ona média sosiál, buat ne'e lakon fali, ne'ebé ha'u husu deskulpa, keta hatutan tan vídeo ne'e ba maluk seluk. Di'ak, ha'u naran José Mendonça. Hanesan profesór ida iha EBF 1, 2, 3 Atemoa, postu Turiscai. Maibé ha'u suku Manlobas, aldeia Hotilu. Bazeia ba informasaun ne'ebé virál iha média katak osan mosu, osan mosu, depois ikus mai hotu-hotu hakfodak ho situasaun ne'e. I ohin loron buat ne'e faktus duni. I ha'u nu'udar uma-na'in ne'ebé buat natureza ne'e oferese mai ha'u. I podér tomak agora daudaun ha'u entrega tomak ba parte seguransa mak atu bele tau matan. Ne'ebé ha'u husu ba públiku atu labele habelar tan informasaun sira ne'ebé falsu husi ema ida ba ema ida, la bazeia ba faktus ne'ebé iha. Maibé tuir informasaun sira ne'ebé virál iha mundu, agora iha média, agora daudaun ami entrega ona ba parte seguransa mak atu bele. Signifika osan sira ne'ebé iha saku ka iha sira-ne'e, la iha, só osan ne'ebé mak iha mala ne'e mak iha de'it. Durante ne'e, ita-boot sira haree iha média sosiál katak osan ne'ebé mosu iha fatin ida-ne'e, osan mosu iha mala, mala-oan ida, saku, luhu, maibé ho média ne'ebé virál ba públiku, ikus mai sira iha saku, iha luhu sira-ne'e la iha tiha hotu, maibé ida sai faktus ne'ebé ha'u bele entrega ba Estadu, liuliu parte seguransa atu bele tau matan ne'e mak ida iha mala. Ne'e mak ha'u hato'o ba públiku katak labele habelar tan informasaun ne'e, tanba informasaun ne'e agora daudaun iha parte seguransa ne'e. Obrigadu. Naran Domingos de Andrade, pozisaun nu'udar xefe suku iha rai Candidatura. Hakarak hato'o ba públiku katak buat ne'ebé akontese durante ne'e, tanba média, ita labele publika tan. Buat ne'e reál, ha'u sempre koopera ho parte seguransa. Atu nune'e karik husi média husi sé-sé de'it atu mai iha Malua sempre ha'u liga ho sira atu bele konfirma ho ha'u, labele tun diretamente, depois liga ho komandante. Atu nune'e ida-idak labele foti informasaun ne'ebé ilegál ne'e tama iha laran. Ne'ebé parte ba Malua, tuir ha'u-nia observasaun, buat ida ita ko'alia ba Maksonik ne'e durante ne'e la mosu iha rai ida Malua. Buat Maksonik ne'e ami labele hatene tanba Maksonik la iha, maibé buat ne'e husi natureza, maibé horisehik ohin ita ko'alia maibé reál ona. Reál ne'e mak hanesan ne'e ida publika ona iha média ne'e, ita labele foti ne'e tanba buat média, buat hanesan ne'e na'in ba sorteiu, ko'alia katak lakon mosu, ne'ebé ita labele foti buat ne'e, ohin reál mak ita foti, ba oin hotu-hotu tenke hakmatek, ida-idak labele foti tuir nia gostu, labele la'o tuir nia hakarak, ita tenke la'o tuir ba lei. Tanba ha'u-nia agradese mós ba sorteiu na'in, katak nia koopera loos ho parte Estadu, seguransa nia koopera loos, ami mós durante ne'e observasaun, katak nia koopera duni ho autoridade lokál no seguransa ne'ebé ba públiku labele pániku, no labele hanoin barak, maibé buat ne'e reál mak hanesan ne'e, depois de karik iha intervensaun seluk, prontu, ha'u apoiu nafatin ha'u-nia reinu ida-ne'e, atu to'o iha ne'ebé karik iha prosesu seluk. Obrigadu. Ha'u naran Adolfo Brandão Silva Mota, inspetór, hanesan komandante eskuadra Maubisse, iha munisípiu Ainaro. I ho ida-ne'e ha'u hakarak informa ba públiku katak i moris ho problema ne'e. viral iha média kona-ba osan ne'ebé akontese iha postu Maubisse, suku Manelobas, iha aldeia Hautilo, ne'e agora polísia identifika ona, i polísia kontinua foti evidénsia balu iha, balu ke ita seidauk hetan, maibé parte seguransa i kontinua prosesu, i kontinua investiga nafatin. Ne'e primeiru. Segundu, parte seguransa apela hela ba públiku katak informasaun ne'ebé maka la'ós atu merese fó iha média labele fó, i ne'ebé maka faktus ka loos bele fó. Ne'ebé ha'u ohin ba ohin, kona-ba osan ne'e viral iha média, i husu ba ita-boot sira, i bele hapara, labele kontinua, i hatutan informasaun ne'e ba kolega sira seluk. Agora iha ona parte seguransa ne'e. Ha'u-nia maka ita-boot sira.